POV, kamu berangkat kerja hari Senin. Mata melek, otak loading. Tenang, kamu gak sendirian. Ini Sloth, role model pekerja Senin. Sloth tidur 15-20 jam sehari dan geraknya super pelan. Bukan karena malas, tapi karena tubuhnya hemat energi. Gerak pelan bikin dia awet hidup dan gak gampang capek. Bahkan, alga tumbuh di bulunya karena saking jarangnya gerak. Jadi, kalau hari Senin kamu kerja pelan tapi konsisten, itu bukan mager. Itu strategi bertahan hidup ala Sloth.